Dame i gospodo, poštovani mediji, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za medije nakon odigrane utakmice četvrtog kola Prve lige Srbije između fudbalskog kluba Radnički Sremske Mitrovice i ekipe IMT iz Beograda. Naši današnji sagovornici su trener IMT-a gospodin Ivica Šimičić i trener Radničkog gospodin Bogdan Korak. Komentar o utakmici prvo će dati gospodin Šimičić. Izvolite. Očekivali smo ovako tešku utakmicu. Znali smo da Mitrovica igra lep, dopadljiv fudbal, da moj kolega to jako dobro radi, da su dosta golova davali i mi smo bili malo prinuđeni zbog nedostatka bodova da igramo ofanzivnije, što su oni iskoristili u prvom poluvremenu i kaznili nas. Međutim, smatram da smo odigrali jako dobru utakmicu celu i da smo na kraju zasluženo došli do pobjede. Iskoristili smo ta dve šanse i okrenuli igru u našu korist, tako da smo bili malo konkretniji tamo u završnici, rizikovali smo, ali taj rizik se isplatio. Čestitao bi domaćinu na dobrom domaćinstvu i puno sreće u sledećim utakmicama. Mi se već okrećemo u sledećoj utakmici, imali smo u 4 kola 3 gostovanja, ali mi gajimo da igramo i kući na strani isto, tako da igrat ćemo uvijek na 3 boda. Hvala vam, gospodin Korak. Izvolite. Nemam komentar uopšte na utakmicu, nijednu reč.